do barara da. Motsotsong wana. Ha o sheba ho marangrang, o sheba Facebook o nye kgolo ya Lesedi FM. Ke na le wena. O ka ba le nna. Ha o monna ho etsahetseng. Ha o monna ho re be re fihle mona mo re leng teng. Ho ile ha etsahala. Ao monna. Bothata bo bile kae? Ho re be ka jeno. Re mona mo re leng teng. A ko bue le nna ke kopa ho utlwa. A ko bue le nna ke kopa ho ba le kutlwisiso. Ao monna. Ao bathong. Ho ile ha senyeha kae? Ke o kae mo ke ileng ka hata hampe teng? Ke o kae mo ke ileng ka hata hampe teng? Kapa ebe ke ne ke ithetsa. Kapa ebe ke ile ka foufala. Nna ke ntse ke hopola hore ke a bona. Ha the ke foufetse. Ebe hona le mo ke ileng ka ithetsa teng. Ebe hona le mo ke ileng ka lahleha teng. Ao monna ho etsahetseng. Re fihlile jwang mona? Monna Dumako o etsa ntho e makatsang ka masapo ana. O etsa hore masapo ana a qoqe, o etsa hore masapo ana a bue. Tsela eo ba palang masapo ana ka yona, o etsa hore masapo ana le hodimo le ngole dinoto ka masapo ana. Tsela eo o tshwarang masapo ana ka yona, o etsa hore masapo ana a tsose masapo a sengaile. E mashome a mabedi le metso e robong metsotso hantle fela ho leba ho reng ya leshome makgulong a matala seyalemoya sa selemo Lesedi FM. Ebe o ile wa khupiswa keng? Ebe o ile wa diwa keng? Ebe o ile wa khupshwa keng? Ao monna, ao monna, ao monna. Wa tseba hona le ntho e ke sa e fumaneng. Hona le ntho e ke sa kgoneng ho e fumana. Ke a e batla ntho ena empa ha ke e fumane. E ka ke batla senotlolo se ya kgetsweng lewatle. E ka ke batla sekgwaphollane se ya kgetsweng lewatle. Ke batla ntho e ke sa kgoneng ho e fumana.
ena ke potso e botswang ke moratuwa, ena ke potso e botswang ke eo e leng moratuwa wa hao. Ao monna ho etsahetse eng? E botswa ke mohlankana, e botswa ke morwetsana, e botswa ke ntate, e botswa ke mme, botswa ke monna, e botswa ke mosadi. Ao monna ho etsahetse eng? Ha ko lebohe se ke a bona makgulong a matala. Ke leboha haholo ha o le teng lenaneong lena. Kgotso. Teboho ke a bona le wena Rich. Ke a bona Richia. Baza le wena ko shebile kajeno. Stumpile kgotso. Ke o kae mo kileng ka o hata teng? Ke o kae mo kileng ka o fosa teng? Ke o kae? Hanka fumana fela hore na ke o kae? E ne e le neng? Ho no o etsahetse eng? Hore be kile ka o fahla. Ka o fahla ka tsenene. Ka o fahla ka tshehlo. Eo ka tjena. E re ke nke mabenkele. Polokeho ya hao e bohlokwa, mme e beke phoso e ka o beha tsietsing. Toyota e etsa kgoeletso hore dikoloi tse entsweng pakeng tsa 2002 le 2017 di kgutliswe ho tla tjhentjhwa di-airbag tsa takata. Haeba o nahana hore Toyota ya hao, Lexus kapa Hino e na le phoso, Dumela ngwana mme. morekisi ba koloi o thuswe ka ho tjhentjhelwa di-airbag mahala. Ha o sena bonnete ba hore koloi ya hao e wela ho tse nang le phoso ya di-airbag, kena ho toyota.co.za/Takata Recall kapa o letsetse 0800 139 111. Don't risk it, fix it. Tato ke a bona bokamoso le wena ke a bona. E pontsho ke o shebile, Soli ke a bona. Tabatia, Hendreka, Molwena Konia, Ayeta, ke o shebile hle. O Gilbert, wena Tumelo, le wena Shuda, ke na le wena makhulong a matala le mong ya ntseng a kena hle. Masabata, Rangwane. Ho ile ha etsala eng? Ao monna. O fihlile jwang mona? Ke kae moo ke ileng ka o hata bohloko teng? Ha ke a bolokeha leratong lena leo ke leng ho lona hona jwale. Ha ke a bolokeha. Le matsoho a hao a o mphophuletsang ka ona ke a utlwa hore ha e sa le matsoho a maoba le maobane. Le tsela eo o robalang ka yona. O robala ka ihlo le le leng.
o kwala le leng fela ka lena hona le ntho e shebileng ho hlana ho kana ho leng teng pakeng tsa rona ho tswa kae polokeho ha e sa le yo leratong lena polokeho ha e sa le yo leetong lena tshireletso ha ke e bone athe o no ntlisa lerabeng la lerato athe o no ntlisa lerabeng la lerato le o sane ke tlang o shwella ho lona ke siye ngwanaka ho etsahetse eng ho tlile jwang hore re iphumane mo hona le monna ya ipotsang dipotso tsena hona le mosadi ya ipotsang dipotso tsena hona le ya reng ke a itshola ebile ke ntse ke itsipa le ho itsipa ke a itshapa le ho itshapa hore ke ne ke batlang leratong lena hore ke ne ke batlang hobane nkile ka dumela ha mpherea hobane nkile ka re ke ne ke re ho le raba ke ne ke re ho le firitswane ke ne ke re ho nare ntho e ke leng kare ho yona hona jwale a se lerato ntho e ke leng kare ho yona hona jwale a se lerato ntho e ke leng kare ho yona hona jwale a se lenyalo ntho e ke leng ho yona hona jwale a se lelapa a se lerato a se bophelo ha ke khone o iphumana hantle hore na ke hokae le nna ha ke sa itseba ke fetwile ekobo e sale ikengwa ka metsing ho thapiswa tshila ke fetwile le pai le sale le anewa mele anewa trateng ena le miyutlwa ena le miyutlwa kilikile o rapela kilikile ho ya kerekeng ka leka lore I will serve no foreign god empa ha hona molemo wa hore ke tsho jwalo no Hey.
The story goes in Daniel chapter 2. There were these three guys, Shadrach, Meshach, and Abednego. The Bible says these men made up their mind and made a decision. They will not bow down to any god. Nebuchadnezzar the king had placed the gods. He said, anyone who does not worship, Hallelujah. Hey. But these men made up their mind. Oh yes. Serve no God. Oh yeah. And the Bible says Nebuchadnezzar was so furious. He said, bring this man, bring this man. They brought this man, they brought them closer. He said to them, you do not bow to my gods. Yes, God. Oh King Nebuchadnezzar, there's no way we will bow to your gods. What? They made up their minds. There's no way. No. No. The gods that are made of hands. We serve one true God. Yes, Lord. Yes. This one true God. Yes. That's the one we serve. They said no man who has status for them way. What are the causes they call Right. it was keep him way. Who ends taking us keeping him way. But we are not going to bow. The Bible says King Nebuchadnezzar was so angry. What he made the fire to be 7 times hotter. Now he missed it. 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 Oh my God. Umametse makhulong amatala. I will serve no foreign God mtunzi namba mabenkele. Aliloko ho bohloko mme ditjeo tsa lepato di ka boima ka One Life o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihlella ho 50,000 te motho ka mong o be o fumane melemo ya groceries hlaho ya lejwe le ho feheletsa mofu SMS tsa cover ho 34546. One Life Insurance Limited ena le license ya insurance ya bophelo mme ke FSP melawana le dipehelo di inthaneteng di tefello ke tse tlwaelehileng. Makhulong amatala lenaneo la hao leo le fumanang fela ho Lesedi FM ka letsatsi le special tsatsi la Sontaha o momamedi ya special o momamedi o morena ya ratwang ke lehodimo ka tsela e mmakatsang. Ha ke tsebe ke duletse mona, ha ke tsebe ke batlang mona, nna ha ke tsebe lerato, nna ha ke tsebe mofuthu wa lona. Ho na le ya reng ao monna ha o mphe mofuthu wa lerato. Hona le monna isa le a tsomana le lerato le ka jeno ha tso le fumane. Ha isa le a tsomana le mofuthu wa lona le monate wa lona. Ha so le fumane hona le mosadi. Eo sa le ngatsomana le mofuthu wa lerato le polokeho le ratong le monate le ratong le ka jeno a tso le fumane a ba kena lenyalong me lenyalo lena ha isale ele lenyalo ha o monna ho ile ha etsalang re be ka jeno re dira
ho ile etsala eng hore be ka jeno re dira rona le wena re dira tse ileng tsa robala betheng le nngwe dira tse ileng tsa eba mosamong le mong dira tse ileng tsa eba kubong le nngwe dira tse ileng tsa jella sejaneng se le seng dira tse ileng tsa nwella koping le nngwe dira tse ileng tsa tshwarana ka mo etsahetse eng ao monna re fihlile jwang mona na le ngwanana ipotsang dipotso hore montšhinwa ha ke ne ke mojola re fihlile jwang hore ha bona batho a nkotle hore ha bona batho a nketse lathalatha a nketse tsikitsiki fihlile jwang hore mothenwa a nkenye dieta ke be ke tsamaye ke tsotse a ba tsamaye le nna ka koloi a nketse ntho di hana ho fela ke fihlile jwang hore tsatsi le leng a ntshupe ka sethunya ho tlile jwang hore tsatsi le leng a nke sethunya sebehlong ya ka re ke tla o pshatla boko bona nka o bolaya nna re fihlile jwang mo re fihlile jwang mo sethunya se seng se fetohile karolo ya lerato re fihlile jwang mo dikulo di seng di fetohile dipompong tsa lerato re fihlile jwang mo kgakgatsa ha sethunya ho senga ho fetohile ho sunwa duma ko bola masapo monna roba masapo ana o etse ntho e ratang ka ona ma ke makgulong mona roba masapo ana o etse ntho e ratang ke makgulong mona hona le motho ya botsang potso eo ka jeno e mong a sala e botsa kgweding e shweleng e mong ebile o tswile o baleile hona le a reng ke a tswa ke a tsamaya hona le a re motho ona o qetile bophelo baka ha ke sana mofuthuano wa lerato ha ke sana takatso ya lerato ha ke sana takatso ya ho ratwa leleme la hae le tlala le ho feta noka e ditshila e o bolele ba yo Thando hlophe ka o leboa ngwanaka ho makgulong a matala moruti maine mo Fokeng lenaneo lena ke makgulong a matala dumela mo Fokeng khotso phoka khotso ngwana mo Fokeng dumela ha ke tsebe leeto lena le nketsa jwang ka jeno empa o tla ntumella ha ke lata dumako hape hore o tsebe ho nka leeto o tsamaye ngwana monna ke molamu mo Fokeng ke thaba dumako tla tsamaya le wena mo Fokeng wa ka ngwana chief ao monna ho etsahetse eng mo Fokeng re fihlile jwang mona sebata dinyana la taule diphaka-phaka mamariele wa dijabatho fahla o sa wa so tshabeya bothong sa o masapo ke a matjhale ya khale re fihlile jwang mona phoka ho etsahetseng phoka
Yo! Ndadama taung. Mofokeng. Ke a leboha. Amen and amen, amen. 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 Palama Mofokeng. Ndadama taung tabakiena. Palama Mofokeng. Ha! Hey, ho etsahalai. Ndadama taung a se potso e batlang. Re tlodise mafoba ena le lebaka. Kakata. Obane monga potso ha alare. Ho etsahetse. Re fihlile jwang mona? Ho tlile jwang? Ho tlile jwang? Tsamaya Mofokeng. Ntate Motaung taba ena e qadile ka yena pele. Ha ba le dipotso. Potso tsa ipotsang tsona hore hantle ho etsahala eng? Hape ho etsahetse. Potso ke hore re fihlile jwang mona? Ntate Motaung motho a ipotsang yona. O tseba ha sheba ibile anka mehopolo le ditebello. Amen. A di matanya a di beha fela hao. A sheba moo re tlohileng teng. A sheba moo re leng teng. Bona ditshwantsho tsena tse pedi di sa tshwane. Hallelujah. Ha di tsamaellane. Ntate Motaung di na le texture e fapaneng. Tsamanda. O leka ho sheba empa o bua nnete ha di tshwane. Ha tebello le ntho o e tsebang le tshepiso di sa tshwane. Le ntho o e bonang o ba le potso e reng. Ho tlile ha jwang? Ho etsahetseng? Ke batla ho tseba hore na tshwana ho tlile ha jwang e etsahala. Ntate Motaung ka bomadimabe re phela tshiyong e bohloko eo strateng sa momamedi a leng ho sona. Momamedi ka utlwa hore moruti nna ke langa strateng seo leng ho sona. Momamedi e mong a re ke lo during start ke re strateng seo leng ho sona. Ai man. Ntate Motaung momamedi ke a mo bona o re nna o bua nnete ke mona tlase. Ma strateng se ke reng ho sona moruti tlokang ena ha e ka o tlatla Potchefstroom hona strateng seno o ka nna wa tla bo mphuse hona strateng yo castle strateng seo Ntate Motaung ke re strateng sona sena strateng sona sena Springs strateng sona seo Ntate Motaung matlo a mane a mahlano a leshome bua na le potso e reng re lendile jwang re fihlile jwang? Re fihlile jwang? Ntate Motaung a se potso ye o e botsang fela o tsebe motho wa hao tjhentjhi. Eya hle. Motho wa hao fetohile. Motho ena ana bua ka lentswe lena lekhekhe ya dinotshi lentswe la le fupere metsu ya sekga motho o betsa hoseng o betsa mantsibuya ke le rumo ka mona ke kwakwa ka mona. Ntate Motaung motho wa tabola wa rantanya potso ke ena re fihlile jwang bona? Ntate Motaung o kile ha bana le monna e mong monna enwa bona na le ntlo e ntle ya neng a e rata ka pelo ya hae ya re nako ha e ntse ya phaposing ya hae
o na le tse pedi tsa o robala e nngwe le mokato mo kaudi o na le e nngwe e leng ka tlase mo a re mona ke batla o phola fela ha re wa sheba tsatsi leng le bota le tabuhile mohlomong ka puo ya rona a bona kreke e tloha festere mathanyoloha date motang le fihle ipate ka harasini ako itshwara hanyane fela moramaine o itshwara hanyane mo mamedi ke a kholwa hore ntate maine o ntse o mutla hantle haholo re a leboa re sebedisa metšhini e metjha ka jeno ke a dumela hore re ntse re matha le wena ntate maine kakata ntate motang ha ntsa sheba monna Mosotho amatalare khwene hawe ka material ka pathepa ene paketsi ha ibile hona wena le mo engineer aneng a le mona khunyaka ka site ha itse hau yama wa makala mona ore ati ho etsa hala jwa hai peperana hakana bathong ke bua ka ntse ho etsa hala so ha weka di chalete ho etsa hala hobane ke bua ka ntso e ke tsempente ka pasere fentle go ema ikentse thoya o ka bua ka yona tate motang futlwa na no la makulo hala Munena hanza sheba. Tate motang Pakie semona moruti wa ka ere hatie misa engineer makhulonti kopa yona ine aitsile moruti wa ka o etsang jwa kakata man kodilo leo le nele rore tla santsela tsama wetsa hala e mo bua nnete mo manedi re sebedisa ntlo ena ona le ya re kerekile dikoloi empa motho ena ha fetu ke tsile ka batla townhouse motho ena ha kgotsofale ka re e reketse townhouse e reke ha ya saballa ya ntlo motho ena ha kgotsofale wetsa itse re fitlhile jwang date motang reke ntonyane tsama are reke ke fumane motho wa tla nthusa okay ai popole fitla popola motho ena ho ena date ntena ke tla ikgo ke tla ikgona date motang wa bona lenyano lena ha le tloloka ya moruti wa ka ebe hore na bothata boka le monna wa potsa re fihlile jwang date motau motho ena ha keta o nyapurela sheba bara wena hona le nthonyana mona e ka mpofshana o ka ikhotsa o karakara pe bona o close Kobane ntotsa ha o di kaloka ba ba mo fa le pampitsana ena yo kirwang ka yona ba re ha deta jela tla tlotse pente da mota mo mamedi o yutlha hona le moriante ya hle ante a etsa jwalo tate motau ke a leboha ka mora kgwedi tse tharo maine ore ha ka ntse khutshi ya khutla hantle kajeno sotsaka moratu wa thutse ke be monna wa nnete hona le metlo ya ho ntate date motau
Hey. Hansa ka letsa iketlile. Maine. Ay bona re jwale mona ntho di ya peperana hape. Saila fumana keletso. Are re ke late. Monna moholo ye montlasa na ma. Ya hle. Ke tlele yena. Ya, maine. Wena botsa metswalle ya hao fela. Botsa batho ba tsebantse. Ntate Motau ha fihla mo mo engineer enwa wa gore ke bua ka esele mo pensionera ke mo kaubela. Monna ke re ha hao dilo shwe. A kore ke ye. A fihla le yena sa tsamaya ka lere esele e tjhaba. Go bona le ha tsamaya hore di kangiri di se di hana empa ho setse ntho e ka boko. Gala di bona. Khale a kolo. Yes sir. Ba fihla ka tlung. Ba kena. Maine. Hiloke. Lefele. O khona hore motho wa nnete. Maine. Kare ha bona distractetse. How di bona? Motheo wa ntlo ena. O na le phoso. Are he monna wena o tshoswa ke distractetse na. Motheo he monna. Motheo. Dintho tsena di kentswe di kala sisinye. Foundation ena. Foundation e. Ka di le o sutha tulong tsa yona. Tshekele ka mo ibua sengo. A ke tsebe rona ke ntlong e feng. Hallelujah. Hallelujah. Dikereke di se di bona ha. Hallelujah. Hallelujah. A ke tsebe ke ka moreng e feng. Hi. O so sa bui. Ntate Motau mo bona fela hore ho peperana ho teng. Hey. Ke tsebe hore na ke phaposi e feng ya uphehelo. Yes sir. Mo so hona le dikereke ha o sa dulwa Ntate Motau ho mo. Hey. Dijo se di kena ka makoro o feleng. O so jwetsa o thuse ko tseletse dijo. Hallelujah. Ntate Motau. O tsebe kereke se kadile. E qadile. Ya peperana ntlo. Ya peperana wa bo. Ye batho ba ne ba re ntlo ena ke yona ya peperana. Hallelujah. Motho eno Ntate Motau ya na le hantle a ala ho supa metheong ya bophelo. Yeah. Motheo o suthile. Ntate Motau ke botsa molomo wa Jehova ke shebile nako me le hwana teng le phepe re serele makgolong a mahlano mashome a mararo a na le metso e robong 539 momamedi ke a tseba o hlotse hore moruti maile Ntate Motau le dibitsa ka Sesotho le nne le kenyo hobane rona re bua dipuo tse di re serele go kenya diprofebe ya Proverbs. Kgaolo ke shome na le metso e robong 530. Temana le temane ya leshome le na le motso o robong verse 19. Ere ngwana bo motho ha hlabehile o thata o feta motso o qhobotšiane. Ngwana bo motho ha hlabeile o thata o feta motse o qhobotšianeng. Diphapang tsa bona di ba jolo ka mekwallo e kwallang matlo a borena.
Are kere ye mi semona. Re kere kenye liberal. Ere mwana bongo. Bua maine. Ha shabe hiki. Kakata. Otata. Otata. Ha. Feta motso koboshe. Otata. Ay. Ha mwana bongo twale jwa. Ahlabehile. Ashabehiki. Otata. Otata. Ho feta. Motsoko wa shami bibili sele di papa ntsabona di bajalo ka mefalla data mata o matsa ba tlonye batata ke Bua hle. batata tlonye ba ke hore o sona le aseng a ipona o feta emo Bua maine. tlonye na ha sa le nama ile nngwe le nama tse pedi tlonye na o sona le ya batla ho kena position ya emo Maine. hobane ntata ke hloho ke le meno ba tla ba hloho etsa hore e be hloho ntate o rata o laela ka dipitse o laela kitchening o laela dikharteng tsa departmente ye senya Oh, maine. mo ka kopa o kena mo ntate Modau o eletsa ka se lefapha la ntate Modau le matsa mona Oh, kakata. ha o bona o le tjena o le mahleke Palama. ko ba serena le diphi Palama maine. o na le dintho tse le di patang o na le ntho re mo monelang kone Hey. so wa pasere se jang le ikhukhumeditse Hey. diphiri di le batsa manyako diphiri di le batsa lerato diphiri di le batsa kopano Oh. di tshwakile malapa diphiri ke bobo e ka pakon le ha o ka wa ipata tsatsi le le nyasa Ntate Modau re fihlile jwang mona ha o ya ho 606 Momamedi ha re ya mane ho tshelela noto tshelela re tla mabenkeleng pele me o tla mono re kene ho tshelela noto tshelela makhulong nakong tsa tahlehelo bophelong mohau e ka ba matshidiso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane horeng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe o kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalamang dijo le ya pulo ya lejwe inke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng Mofokeng koloi ke ya hao Ntate Modau moruti wa ka ho Jeremiah Okay? Mashoma mabedi ana le motso o le mong. Athe nna ke nabe ke o hlomile o le morara o fitisang ka molemo wa mofuta wa sebilebele. O mpa o iphetotse jwang ho nna morara wa mofuta o sele. Hallelujah. empa o sega ka jeno ke mmeelwa ke ntate mme o bua le ntate o bua le mme hore
o na le phoso re fihlile jwang mo bua ntate gore nna ke o tseba o le morara o fetisang ka mobedi ke ile ka o bona empa ke na le bothata temana ena ntate Motau ha o e balele o mpa o iphetotse jwang ho nna tseba morara e reng ha kuja ke tseba morara e ke reng ha kotla tate Motau meye hore ke ne ke utlwa lero le monate pojone morara ona ha o sale hantle morara ona ha o tsamaye hantle morara ona ha tlohile ke bane le sokolla morara ona o fetohile jwang tate Motau wa ke tsebe ke ya bua le matsa ya le seye le motsana o fihlile jwang mo batho fetohile jwang monna o no tsebala strateng sa hae mo motseng wa haeno mono ha tatena ona bonahala menyabuketso fetohile jwang fetohile jwang tate Motau potsa ke hore sona morara o mo umrara usile impa o iphetotse jwang ho nna o fetohile jwang o tshintshile jwang pizza ha lukisi hobane tate Motau o fetohile tate Motau potso ena ho na le monna a ipotsang yona a shebile dinepe tsa mofumahadi wa hae a re o fetohile jwang ke ne ke o tseba o le morwetsana wa semelo se setle ne ke o tseba o le mme ya na le ditse bophelo o tshintshile tshintso ile tate Motau o na le monna ya reng nna wa haka tseba ke mpa o fetohile tate Motau ha re ska la siya momamedi fela hle empa tate Motau o ntse o na le mme ya reng ke a o tshaba mafetsa ke a o tshaba mafetsa batho le wena yo yes ke wena ele ha re ile ga reka di drumstick di kilograma tse pedi o mpolelle ke phetse nne fela e se ile wena na wena o fetohile jwang ho ba morara o sile o fetohile jwang o morara ke sa o tsebeng impa nna o tsa kenya bodiko ntse le nna o tsa apara diaparo tsa bo maine tao ya tse ding tsa dintho morre ha sa tshepa ka boyena e re letsatsi la 25 ha o fumana mogolo ebe ha o itshepahale matšhelete ya hao o lo bapala ka yona strateng maine ka nako eo ntate Motau ha re na le policy ya lephara maine ka nako eo friše ha e na letho o etsang jwale ba tlo bua ka mosamo wa tsotsi le kotolana tse pedi tsa khabetšhe ha diyo ha itshepahale o tlo bone bo yena jwang ha e kena ka tlung e ba ka
tjo o tlo bone bo yena e jwang ha kena ka tlung e sheba dipitseng a tseba hantle tjhelete ha ya tsa hae e jowe ke bo mamman strateng empa ba tla mmelo tsatsi le le tlo etsa lenaneo le le re o nona o ja tjhelete ya ma Maina go banta tebotao ha fika ka tlungane o ja tjhelete ya ma o ja tjhelete ya mang wena Maine re ke ra sia mo mamedi fela re saletswe ke metsotso e mmedi re a kwala eke magulane re lenyalo lena le ka pedi lerato lena le ka oga mollo ha le ka tsoa mofuthu ka kena ka tlumpa le ka tsoa yes Amen. Ndatabata unako tsene re nana dintho di tla etsahala fela bona le mofuta mongwe wa batho ba tlang o thabe ha thabile re ha yena kwatile o batla dintho di etsane ka tsela I sebetse jwang I sebetse jwang ha kwatile o le tshwantse I sebetse jwang yes Oh yes sir. Yes. Hallelujah. Jalo ka lengeta ndate ha una le popi mme ka tlolerato ha Maine le busetse ntate ke a tseba wena o lerato ke rapella ntlo engwe le engwe lenyalo le lerato ha le lerato ha le busa re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen and amen moruti Maine hle sebetsa hantle ka jeno a itse mosebetsi wa hae ka o leboa hle wena Facebook ya Lesedi FM ka o leboa haholo haisale ke dutse le wena haisale re tsama le wena Nomsa Agnes Buthelezi ko bone Lea ko bone Motsidisi ko bone Mamaleke ko bone Sekhala le wena ko bone le wena ngwana le kauta tankiso le wena V Machola le wena Palesa ke o bone hle lenanong lena le matla la makhulong thabati se jabaledi re feja o fa sebaka itse mosebetsi wa hae futsi ke o bona hle o ngwana mokhele ko shebile khotso modiei le wena ke na le wena o bathong makatleo umphile le wena Jona ke o bona le wena wise man ko shebile re le boalea o tsholofela mashikho maeka no sipho queen ke o bona ngwana sokoti dumela o thabati ke leboa haholo modimo le etse hantle modimo le phamise amen and amen.